næsta byrjun. Hvað báðum? Frábær byrjun hjá Magnúsi. 29-30, þú getur ekki gert mikið betur, einum betur kannski. Já. Ég mitt báður frá bóanum einnig. Sjáum að kannski undir 16 flokkarnir séu aðlega þar. En það hefur verið mikil hækkun í iðkendum í á þeim aldri hjá búanum. En svo þegar við komum upp í hærri aldurshópa á jólnflokki þá fer þetta skiptast nokkuð jafnt. Já. En gaman að sjá unga keppendur. Örlögur byrjar. Skotin. Ég eftir á þeim. Þú farið að vera svolítið kunnulegt. Já, með mitt. Fer búinn og bara verið að fara yfir örvarnar og undiragaðar úr. Þetta klárt, það eru í þriðju umferðina. Magnús leiðir með 4 stigum. Hvað örlögur getur gerst.
glæsilegt skot. Mjög góð grúpa hjá honum, Brulli. Staðfest 27-26 í þessar umferð fyrir Magnús Darra. Sá Magnús síðast á, eða fyrst á Íslandsmóti ungmenna 2021 sem var í október og en örlögur eru að taka þátt á sínu fyrsta móti. Magnús með aðeins meira reynslu en Örlaugur er ekkert langt eftir honum. Alls ekki, þeir voru jafnir í þriðja seti og eitt stig milli er núna síðastu þetti, þannig þeir eru bara Bull á þessi lingu. Aðeins meira millir núna. Já, glæsileg umferð hjá Magnúsi en ekki svo góð hjá Örlygi í þetta sinn. Klar. Fyrir þá í næstu viðureign. Nú er lögur byrjar síðasta umferðin í þessum leik. Frábær grúpa. Öruggur sigur hjá Magnúsi Darra í þetta sinn.
134, 123 staðfestingu hjá dómara fyrst. Þannig kom það.